Иахьа имҩахысуа ахҭысқәа Аԥсны, абри даара ауаҩы игәы инархьыртә иҟоуп. Ари ҳмилаҭ иаԥырхагоуп, зегьы иаҳԥырхагоуп. Ари еиԥш акризис, ари ишакәым аашьҭанажьыр ҟалоит. Ҳазҭахым ргәы рдыршьышьуеит егрнырцә. Дара рпрезидент аԥҳәыс дгәырӷьаҵәа илҳәон: «В оккупированной Абхазии существует попытка провести российский закон». И там против него выступило гражданское общество. Я хочу выразить солидарность с ними. Ҳазҭахым зегьы абри еигәырӷьоит. Урыстәыла акәзар, уаҟа даараӡа иақәыӡбаны ицәажәоит, даараӡа. Абри ахҭыс Урыстәыла аӡәгьы дадгылаӡом. Аҳәаанхыҵ Польшантәи дасуан, ҳҭынха убра доуп. Оумашәа ибаны дасуеит, иҟалеи, иҳәеит, Польша абри иалацәажәоит, Аԥсны Маидан ҟарҵеит, аурысқәа ирҿагылан ҳәа. Абри даараӡа сара сацәшәоит. Абри иалҵыр ҟалоит даараӡа ҳахьзырхәыша, ҳмилаҭ иаԥырхагоу акы. Убри аҟынтә ааԥхьара рысҭоит абра аҷкәынцәа ахыбрааны итәоу, цқьа иазхәыцыртә, аҭакԥхықәра ду ргоит дара абри изҿу ала, абри иалҵуа, атрагедиа алҵыр ҟалоит абри. Ааԥхьара рысҭоит абарҭ хәыҷык иазхәыцны, акаҿы иазааиртә еиԥш анапхгараҿы иҟоу. Избан акәзар, дара адгылацәа роуӡом Аԥсны анҭыҵ, Урыстәыла. Урыстәылада ҳара уаҳа уаҩгьы дҳамаӡам иҳадгыло. Уахь аӡәгьы дрыдгылаӡом, ирдыруазаап. Аҳәара ҟазҵо дара рахь рҽааныркылааит, убри ахыбра изыҩноугьы идәылҵны, ишырҳәо еиԥш, на конституционное поле пусть выходят. Иаша уасҳәап, даара зегьы абра избо ауааса аулица ааныр даара ргәы рнахьуеит зегьы абри, иацәшәоит абри, даара иаҳҭахым акы ахылҿиаауеит ҳәа.